cia li hlub ib tsoom kwv tij sawv daws. Cov lus no twb sau tau 2000 xyoo dhau los lawm, tiam sis niaj hnub no haj yam pab tau peb. Yuav ua li cas peb thiaj hlub cuag peb cov kwv tij thoob ntiaj teb? Tib neeg tsis txawj sib hlub zuj zus lawm, yuav ua li cas peb thiaj txawj sib hlub mus li? Thaum peb ua kev cai raus dej, twb yog peb los poo cuab kwv tij no lawm. Ua rau peb zoo siab tshaj plaws li. Tiam sis ib xyoos tas ib xyoos tuaj, tej zaum peb yuav tsis nco qab txog txoj kev hlub uas peb xub muaj rau peb cuab kwv tij lawm. Cia peb rov qab kawm dua peb thiaj nco ntsoov. Xav txog peb yam uas peb cuab kwv tij niaj hnub ua. Cov kwv tij niaj hnub tshaj tawm txoj xov zoo. Cov kwv tij nqis tes pab cov raug kev txom nyem. Cov kwv tij koom siab pe hawm Vajtswv Yehauvas. Txawm koj yuav mus rooj teb twg los xij, koj yeej pom peb cov kwv tij tshaj tawm txoj xov zoo txog Vajtswv lub nceeg vaj. Jessie tab tom npaj mus qhia Vaj Lug Kub. Npaj tau lawm los? Tau lawm os, mus tam sim no ntag. Koj khob kas fes. Ua tsaug. Ua cas nws ev nra li no? Nws nyob lub xeev Alaska. Lub xeev ntawd loj tshaj Thaib teb ob npaug. Muaj ntau lub zos nyob deb heev ntawm nroog loj, yuav ua li cas mus txog lawv? Yuav tau ya dav hlau mus xwb. Koog teb chaws ntawd nyob quav xwb, 50% twb tsis tau nrau kev mus tshaaj, twb tsis muaj kev mi li hab. Tab sis muaj txhua li 200 lub zog kws cov tuab neeg Eskimo, Indian, Athabascan, Shan, hab Tlingit nyob. Tej zag muaj li 70 txheeb leej nyob thoob koog ntawd. Cia kuv qhia koj. Tau mas. Cov kwv tij ua tib zoo npaj seb yuav mus qhia lub zos twg. Lawv npaj dav hlau, nrhiav neeg tsav dav hlau, thiab nrhiav ib co kwv tij mus qhia Vaj Lug Kub ntev li peb plaub hnub. Kuv ua hauj lwm tsav dav hlau. Kuv yeej nyiam tes hauj lwm no heev, tiam sis Vajtswv tes hauj lwm yog yam tseem ceeb tshaj, yog tes hauj lwm kuv nyiam tshaj plaws. Peb ya dav hlau mus ntsib tej neeg uas nyob deb heev ntawm nroog, es coj tau qhov tseeb mus qhia lawv. Thaum peb ya saum nruab ntug, peb ntsia tsis pom ib tug neeg li, yeej ua rau peb xav zoj tias lub zos no yuav zoo li cas ne? Ua rau peb kub siab lug thiab tos nrhw seb peb yuav tau qhia hauv lub zos zoo li cas. Thaum cov neeg zej zos pom tej tug hnav zoo zoo, ua rau lawv poob siab. Yog li ntawd, thaum cov kwv tij mus qhia Vaj Lug Kub, lawv thiaj hnav li sawv daws niaj hnub hnav xwb. Thaum peb ntsib cov tib neeg, lawv xav paub peb yog leej twg, seb peb tuaj dab tsi. Thaum lawv paub tias peb tuaj qhia Vaj Lug Kub, lawv mam li tso siab rau peb. Peb qhia yooj yooj yim xwb, peb nyeem Ntawv Nkauj 83 nqe 18 lossis Yauhas tshooj 17 nqe 3. Peb muab chaw nyob thiab xov tooj rau lawv, kom lawv hu lossis sau ntawv tuaj, peb mam qhia Vaj Lug Kub rau lawv. Thaum mus qhia Vaj Lug Kub li no, yeej tsis yooj yim, vim tias muaj tej thaj chaw tsis huv siab, tej niag ntuag yoov tshaj cum thiab lwm yam nyuaj tshaj ntawd. Yuav luag txhua tug kws peb ntsib has tas ceev faj muaj dlais na, rau qhov hnub ntawd muaj ib co dlais tag. Yog li peb yuav tsum tau ceev faj tej no hab. Tej yam zoo li no pab tau cov kwv tij haj yam sib raug zoo. Thaum mus qhia li no, ua rau cov kwv tij sawv daws sib raug zoo heev, txhawb zog kawg li. Peb maj mam qha ib koog zuj zus. Tam sim no peb has tau tas peb twb qha txuj xuv zoov mus thoob koog no ib lwm lawm, hab muaj tej koog peb twb qha thoob ob lwm peb lwm lawm. Kuv zoo siab tias tes hauj lwm no muaj tiav raws li zaj lus Faj Lem hauv Mathais tshooj 24 nqe 14 uas hais tias txoj xov zoo yuav muab tshaj tawm thoob plaws lub ntiaj teb. Thaum peb mus qhia tej zej zog uas nyob deb deb li no, twb yog peb ua tes hauj lwm ntawd ntag. Ub nkauj haum yeej txhawb kom peb ua tej no tiav. Peb cov kwv tij pom tias hauv tej nroog uas nyob sab teb chaws yus luv zoo li no, feem coob tsis quav ntsej txog phau Vaj Lug Kub lawm. Tiam sis lub koom txoos no, cov kwv tij mus tshaj tawm rau ib qho chaw uas txawv dua lwm koog. Qhov chaw nres nkoj hauv lub nroog Antwerp. Ua ntej nce nkoj, cov kwv tij twb tuaj qhia cov neeg tsav tsheb uas xa khoom tuaj rau cov nkoj lawm. Tom qab ntawd lawv mam nce mus qhia hauv nkoj. Thaum ntawd kuv zoo siab kawg li, tiam sis kuv kuj ntshai thiab rau qhov kuv tsis paub tias xyov yuav zoo li cas thiab yuav qhia li cas hauv nkoj. Cov tim khawv paub tias lawv yuav ntsib ntau haiv neeg nyias hais nyias yam lus. Tej hnub peb ntsib li 10 haiv neeg diam. Ib txhia tuaj deb heev tuaj, lawv nyob tej teb chaws uas twb tsis tau hnov txog, lawv xav tsis thoob thaum lawv pom tej ntaub ntawv ua lawv yam lus. Cov tim khawv ntsib coob tus uas xav kawm Vaj Lug Kub. Lawv xav pom tias Vajtswv tib leeg xwb thiaj muaj hwj chim tswj hwm tej huab cua thiab dej hiav txwv xwb. Kuv pom tias cov neeg caij nkoj puav leej ntseeg tias muaj Vajtswv tiag. Yehauvas cov tim khawv tej yeeb yaj kiab pab tau coob leej hauv koog no. Tej lub sij hawm kuj muaj txog li 15 leeg tuaj saib. Lawv xaiv peb daim yeeb yaj kiab los ua tib zaug saib. Tom qab ntawd lawv muaj lus nug ntau heev. Tej koog zoo li no yeej hloov tas zaj tas zog. Yuav ua li cas cov kwv tij thiaj rov ntsib cov uas xav kawm? Muaj ntawv xov xwm qhia tias cov nkoj hu li cas yuav tuaj nres ntawv rau lub lim tiam twg. Thaum cov kwv tij ntsib ib tug uas xav kawm, lawv sau seb nws caij lub nkoj twg, lawv thiaj paub nrhiav nws. Tsis ntev xwb, cov kawm Vaj Lug Kub twb tuaj xyuas kev sib txoos lawm. Thaum tsa lub koom txoos no tau peb xyoos xwb, twb muaj txog 1400 tus neeg caij nkoj uas nyob 41 lub teb chaws tuaj xyuas kev sib txoos lawm. Ib lub hlis twg muaj tsib tug pib kawm Vaj Lug Kub ntxiv. Muaj ib tug txiv neej uas xav ua ib tug tim khawv, nws nyeem tib phau ntawv xwb nws tias, no yog qhov tseeb tiag, nws thiaj pib qhia tib neeg. Thaum peb mus txog hauv nkoj nws tab tom qhia, nws tias, muab ntawv los rau kuv, muab los. Muaj ib hnub peb mus qhia hauv ib lub nkoj tuaj ib lub teb chaws uas txwv Yehauvas cov tim khawv. Peb qhia peb hmo nkaus. Hmo kawg peb qhia txog 1 teev 31 tag hmo. Thaum peb yuav mus tsev, tag nrho cov neeg ua hauj lwm xa peb tias, Yehauvas cov tim khawv, peb mam ntsib nej hauv Vaj Kaj Siab os. Txij hnub uas peb pib qhia hauv nkoj ua rau peb ntshai siab khuav rau ntawm tej neeg ntawd. Tus dej no yog tus loj tshaj hauv ntiaj teb no. Ntws saum tej roob siab hauv teb chaws Peru li txoj niag kev loj uas hla teb chaws Brazil tshab plaws rau hiav txwv Atlantic ntev li 4000 mais diam. Tus dej no ntws hauv teb chaws Peru tej hav zoov nuj txeeg, cov kwv tij thiaj tau caij nkoj mus tshaj tawm txoj xov zoo. Cheeb tsam no nyob deb heev, ua roob ua hav nce toj nqes taug xwb, muaj cov tho kev tshwj xeeb los nyob mus tshaj tawm rau cov tib neeg. Lawv caij nkoj mus txog ntua cov zej zos. Tej lub sij hawm mus qhia Vaj Lug Kub, lawv twb tsis tas tawm hauv nkoj li. Muaj dua lwm lub zos yuav tsum taug kev mus thiaj mus txog xwb. Lawv nyiam tos txhais qhua heev, lawv yeej caw yus mus hauv tsev. Yus yaum tau ib tsev neeg los kawm tib si, lawv ua tib zoo zaum mloog yus qhia. Muaj tej zaug cov neeg zej zos sau lawv cov me nyuam los ua ke, thiab thov kom cov tho kev qhia Vaj Lug Kub rau lawv. Hauv lub zos no, cov kwv tij rov mus xyuas tus tswv zos. Lawv qhia ua lus Spanish, nws mam muab txhais rau ib tsoom sawv daws mloog. Cov kwv tij kuj qhia mus txog ib co neeg mob ruas uas xav kawm thiab. Nyob hauv koog Amazon nuav, Yus ntsib tej tug kws tsis tau nov txug Vaajtswv ib zag le. Thaum puab kawm tau qhov tseeb, ua rua peb zoo sab heev. Cov thov kev yeej hais tias tsis yooj yim nyob hauv koog teb chaws no. Thaum peb tshaj tawm hauv tej hav zoov, peb kuj ntsib nab thiab. Kub heev. Tej nub mas kub txug ib taag mo, tsis muaj fam fab, tsis muaj dlej le. Kho siab heev, rau qhov kuv nyob deb ntawm kuv tsev neeg. Ib txhia xav tias nyob li no nyuaj heev, tiam sis cov thov kev zoo siab kawg li. Qhia Vaaj Lug Kub rau tib neeg, kuv suav tias lawv yog kuv cov kwv tij. Muaj ib nub yav tom ntej, lawv yuav nrog kuv teev tiam Yehauvas. Kuv nrog lawv ntaus phooj ywg thiaj tsis kho siab ua luaj twg. Kuv nrug cov quas puj ntaus phooj ywg, puab qha kev nyuaj sab rua kuv, ces kuv nrhav kev paab puab. Thaum yus pom tib neeg tuaj tom tsev nceeg vaj, tsis nco tej kev txom nyem thiab tsis hnov kub lw lawm, Yehauvas yeej foom koob hmoov rau tes hauj lwm no. Vim muaj Yehauvas pab, kuv tab tom qhia Vaaj Lug Kub rau 20 leej thiab muaj ib nrab tuaj tom tsev nceeg vaj. Hauv koog no tsuas muaj peb tug tim khawv, thiab wb ob leeg yog cov thov kev tshwj xeeb xwb. Tiam sis muaj 89 leej tuaj ua kev cai nco txog Yexus txoj kev tuag. Yog ib txoj koob hmoov uas kuv tau los ua Vajtswv tes hauj lwm hauv teb chaws Peru no. Thaum hnov tias peb cov kwv tij ua tib txog hauj lwm no thoob ntiaj teb, txhawb zog heev, tsis yog peb ua xwb. Yeej tsis yog cov kwv tij no ua xwb. Thoob qab ntuj peb tsoom kwv tij niaj hnub ua tib txog hauj lwm no. Hauv teb chaws Mozambique, cov tim khawv uas nyob hauv nroog thiab tej zos loj mus qhia tsis tseg rau tom tej ntug zos. Lawv ua tib zoo npaj seb lub caij twg zoo rov mus xyuas tib neeg. Ua li no, lawv thiaj ntsib cov neeg ua liaj ua teb uas khwv heev. Thoob qab ntuj peb tsoom kwv tij sib pab nroos ua hauj lwm ua ke. Lawv tshaj tawm rau txhua txoj kev uas ntsib tib neeg. Koj puas tshaj tawm rau koog koj nyob thiab? Tej zaum koj xav tias tsis tshwj xeeb npaum li tshaj tawm txawv teb chaws. Tiam sis txawm koj yuav tshaj tawm qhov twg los xij, koj yeej koom tes ua tib txog hauj lwm no. Tes hauj lwm no yuav pab kom koj haj yam ncawg koj cov kwv tij nkauj muam xwb. Ib tes hauj lwm uas pab cawm tib neeg txoj sia thiab ua haum Vajtswv Yehauvas siab. Thaj av ntawm no tsuas zoo li no xwb. Thaum tib neeg dua kev, lawv xav tias yog av seem xwb. Tiam sis rau tus kwv tij no, thaj av no dai siab kawg li. Kuv nyob nuav tau 27 lub xyoos. Peb cov nam txiv tub ua neej kaj sab lug. Lub 1 hlis tim 17 1995 hauv lub nroog Khauv Npes teb chaws Nyij Pooj, kwv tij Thakhaus Ntsis Nkub Ntsis thiab coob leej ntau tus tau raug kev txom nyem loj heev. Thaum av qeeg thawj zag, qeeg luj heev, tab sis kuv tsis paub tas yog dlaab tsi. Tam sim ntawd kuv txhaj li cev looj teg mus vuag kuv quas puj. Nws kuj cev looj teg lug vuag kuv, tab sis thaum av qeeg zag ob, wb ob txhais teg ca le plam plawg lawm. 次の慰霊の時はお互いに手を引っ込めました。 Muaj 5500 tus raug ploj tuag, 13 tug yog Yehauvas cov tim khawv, muaj ob tug tsis tau raus dej. Av qeeg ua rau tej vaj tse pob tag, muaj 300,000 tus tsis muaj vaj tse nyob. Yehauvas cov tim khawv tej vaj tse puas tas 350 lub. Khauj Rhaub Yaum yog tus hlob, av qeeg ua rau lawv lub tsev pob tag. Nws ntshai kawg li thaum nws nrhiav tsis pom nws niam nws txiv. Peb pom wb txhais tes txiv neej, ces peb mam li fawb tau kuv niam kuv txiv nyob ntawd. Khub Niam Txunaxavas yog tus txwj laus uas nyob nrog ob tug me nyuam thaum nrhiav tau nkawd niam nkawd txiv. Tus kws kho mob tshuab pa rau los leej niam leej txiv tsis ciaj lawm, nkawd twb tu siav lawm. Thaum Tas Kaus ntsis nkub ntsim nkag tawm los, nws ib ce doog ntsuab tas, nws fawb rau ub rau no nrhiav nws peb niam tub. Qhov chaw kuv quas puj hab kuv ob tug ntxhais dlaig dua ntawd kub nyab cig lees lug cuag nplaim dlej. Tsis muaj ib qhov dlej nyob qhov twg lug tuag le, twb tsis muaj lub taub tuaj suav tawg le hab. Peb tsuas sawv ib caag ntsa xwb. Txawm kuv peb nam tub tuag sai sai le ntawd los puab tsis nov mob lawm, kuv txhaj ua ib sab. Muaj Yehauvas paab, kuv txhaj ua tau lub sab tug yees. Txawm muaj kev nyuaj siab npaum li cas los cov kwv tij nkauj muam ib leeg txhawb ib leeg lub zog. Txij thaum lawv nrhiav tau kuv niam kuv txiv, kwv tij Txunaxavas nkawd ob niam txiv nrog nraim kuv. Nkawd nrog wb nyob thiab nrog wb mus tom tsev txias. Tus viv ncaus no tuav rawv kuv txhais tes, txawm nws tsis hais ib los li, los kuv yeej paub tias nws hlub kuv heev. Lub caij no ntxhov qhuav hnyo xwb, tiam sis peb tsoom kwv tij maj nroos npaj kev pab rau sawv daws. Cov kwv tij xaiv ob peb lub tsev nceeg vaj, thiab kom sawv daws maj nroos nqa tej qhov txhia chaw uas cheem tsum siv, xws li dej thiab zaub mov tuaj tso rau hauv. Tas Kaus ntsis nkub ntsim peb niam tub nyuam qhuav tso nws tseg lawm los nws tseem nqes tes pab thiab. Kuv siv tag nrho kuv lub zug lug pab suav dlawg. Yehauvas yog tus pub dlaaj zug rau kuv xwb. Ob peb hnub tom qab xwb, cov kwv tij hauv Npe Ees uas nyob ze rhauv Kiaus twb tuaj txog lawm, ua rau cov kwv tij uas raug av qeeg los kua muag kawg li. Lawv pab dej haus thiab zaub mov noj rau sawv daws ua ntej. Tom qab ntawd lawv pib kho vaj kho tsev kom roos tau tshav tau nag. Tej neeg zej zos tawm tuaj saib cov kwv tij kho tsev, lawv nug zom zaws tias, Lawv tuaj qhov twg tuaj? Lawv yog nej cov kwv tij ntseeg los? Cov kwv tij xub txhawb sawv daws txoj kev ntseeg, lawv saib xyuas ib yig dhau ib yig, npaj kev sib txoos thiab mus tshaj tawm tsis tu ncua. Peb twb paub lawm tias Vajtswv yuav tsa cov tuag sawv. Peb yuav tsum tshaj tawm rau sawv daws kom nplig tau lawv siab. Ib co kwv tij tau thauj cov uas raug av qeeg mus rau tom lub tsev rooj sib txoos. Cov kwv tij npaj chaw rau lawv pw ib hmos, da dej, thiab txhua yam uas cheem tsum. Lawv kuj mus kev sib txoos thiab mus qhia Vaj Lug Kub rau lwm koog uas tsis raug av qeeg. Tom qab ntawd lawv thauj peb los txog ntua tsev. Lawv hlub peb kawg li lawv thiaj npaj tej no. Kwv tij Nas Nkais nkawd ob niam txiv cev tsis meej xeeb, nkawd yog ob tug tho kev nyob hauv Khauv Npes, nkawd qheb tsev rau sawv daws sib txoos. Muaj 72 leeg tuaj kev sib txoos ntawm no. Cov kwv tij zoo siab tshaj plaws li, vim tsis muaj chaw rau lawv sib txoos lwm qhov li lawm. Cov kwv tij sib pab nroos lawv kuj pab cov uas tsis tau ntseeg thiab. Peb mus tom lub tsev kho mob loj tshaj hauv Kobe. Peb nqa txaj futon, nqa pam, nqa mov, thiab lwm yam mus pub rau lawv. Twb dhau ob peb xyoos lawm los qhov xwm txheej no tseem ua rau coob tus nyuaj siab. Twb dhau peb lub xyoo lawm los kuv tseem niaj hnub xav txog hnub av qeeg ntawd. Cov uas dim av qeeg tau kev nplig siab vim lawv muab siab npuab Yehauvas thiab peb tsoom kwv tij thoob qab ntuj. Kuv ib leeg xwb ntau zag ua rau kuv qhuas sab qhuas qaug zog kawg li. Tab sis thaum kuv nyeem phau Vaj Lug Kub, tej ntawv Vaj Lug Kub hab muaj kev sib txoos txhaj nplig tau kuv lub sab. Cov uas txhawj txog peb tau xa ntawv tuaj rau peb mas txhawb peb zog kawg li. Cov kwv tij viv ncaus muab lawv lub sij hawm so hauj lwm tuaj pab peb. Lawv tsis ntshai tsam poob hauj lwm. Lawv yeej hlub peb kawg li. Khaum rhauv yaum niam thiab txiv dua tas lawm, tiam sis ob peb hlis tom qab xwb, kwv tij Txhunaxavas nkawd ob niam txiv coj nkawd ob viv ncaus mus nrog nkawd nyob. Nkawd hlub wb heev, wb thiaj ua tau neej ntxiv. Cov kwv tij nkauj muam huv lub koom txoos hab lwm lub nplig tau kuv sab kawg li. Puab has rau kuv tas, pum koj tuaj kev sib txoos xwb ces twb txhawb tau peb zug heev lawm. Cov lug ntawd txhawb kuv zug kawg li. Av qeeg ua rau lub nroog puas tsuaj tas, tiam sis peb tsoom kwv tij sawv ruaj khov tseem khov tshaj qhov qub. Kuv pom tseeb tias cov kwv tij viv ncaus coj raws nkaus li Yexus tau qhia, kom peb hlub kwv tij sawv daws ib yam li Yexus hlub lawv. Kuv zoo siab heev uas kuv tau nyob hauv lub koom haum no. Lub caij 1990 muaj ntau yam kev kub ntxhov. Lub 8 hli xyoo 1992, lub khaub zeeg cua Andrew ua rau ntau yam puas tsuaj tas. Sawv daws qhuas peb tsoom kwv tij tes hauj lwm pab cuam heev. Tsab ntawv xov xwm tshaj tias, lub lim tiam no tsis muaj neeg ntsawm qhov rooj rau Yehauvas cov tim khawv lawm lauj. Txawm lawv muaj qhov rooj los yuav tsis ntsawm. Muaj li 3000 tus tim khawv thoob teb chaws tuaj pab koog ua raug xwm txheej. Lawv xub pab lawv cov, lawv mam li pab lwm tus. Txawm lub koom haum tub rog twg los yeej yuav qhuas qhov uas cov tim khawv tau hau ntsoov ua hauj lwm tiav log. Lub caij 1990, tej xwm txheej phem tshaj plaws yog tib neeg tsim los. Xyoo 1994 hauv teb chaws Rwanda thiab Burundi, laj mej pej xeem sawv sib tua, ntau txhiab leej raug ploj tuag, muaj tshaj ib plhom leej tawg khiav rau lwm teb chaws. Teb chaws Liberia, Sierra Leone thiab Congo kuj ua neej ntxhov quav nyo thiab. Tej no ua rau ntau pua tus tim khawv raug ploj tuag, txhiab txhiab tus tsis muaj txaus noj txaus siv, raug kev mob nkeeg thiab tsis muaj vaj tse nyob. Peb tsoom kwv tij mob siab nqes tes pab lawv. Lub 7 hli xyoo 1994, cov tim khawv hauv Fab Kis teb, Switzerland thiab Belgium pab tshaj li ib plhom rau pua txhiab dollar nyiaj US rau lawv cov kwv tij hauv Rwanda thiab Burundi. Ib lub lim tiam tom qab uas lawv hnov xov txog cov kwv tij, lawv twb npaj tau tej qhov txhia chaw hnyav li 35 thaj mus pab cov kwv tij lawm. Tsis ntev dhau los no cov tim khawv hauv Yuluv pab tau tshaj li 400 thaj khoom mus rau lawv cov kwv tij nyob hauv Kinshasa, teb chaws Congo. Txoj kev pab no cawm tau neeg txoj sia thiab pab kom peb nco ntsoov tias Tsis yog peb hlub peb cov kwv tij ntawm lub ncauj xwb, peb yog ib cuab kwv tij uas sib hlub tiag tiag. Tej zaum koj tsis tau mus pab dua ib koog teb chaws uas raug xwm txheej loj. Txawm koj tsis tau los koj yeej muaj feem pab ua tes hauj lwm no thiab. Hauv lub qab ntuj no muaj ntau yam kev ntxhov siab. Thaum koj mus xyuas cov uas muaj mob, thaum koj mus pab cov laus thiab cov uas qaug zog, thaum koj pab nplig cov nyuaj siab ntxhov plawv, thiab thaum koj nrhiav kev los pab koj cov kwv tij nkauj muam uas ntseeg Yehauvas, twb yog koj pab qhia rau sawv daws tias peb tsoom kwv tij no yeej muaj kev hlub li Yexus tau hais tseg. Tsis muaj ib yam tseem ceeb tshaj qhov uas peb tsoom kwv tij tau los pe hawm Vajtswv Yehauvas. Peb cov tsev nceeg vaj yeej zoo saib thiab siv tau lawm. Peb cheem tsum cov tsev nceeg vaj no, rau qhov peb cov kwv tij nkauj muam coob zuj zus tuaj lawm, peb yuav tau ua tsev nceeg vaj ntxiv. Lub nroog Machachi uas nyob pem toj siab hauv Ekuaduas teb cheem tsum ib lub tsev nceeg vaj. Muaj peb plaub tug kwv tij uas txawj ua tsev tuaj cob qhia sawv daws ua tsev nceeg vaj. Muaj cov kwv tij sawv daws tuaj sib pab ua dawb xwb ces hauj lwm thiaj tas sai. Thaum npaj txhij lawm, sawv daws phwb teg tsog ua hauj lwm. Muchos hermanos que son empleados o trabajadores seglares han hecho sus arreglos de antemano para sacarse sus días libres. Cov kwv tij uas muaj hauj lwm los coob tus txhob txwm so hauj lwm tuaj pab ua lub tsev nceeg vaj no. Esto es una experiencia muy gozosa, hermanito, que vengan hermanos de otros. Tes hauj lwm no ua rau sawv daws xyiv fab heev, rau qhov cov kwv tij tuaj deb heev tuaj ua Yehauvas lub tsev. Peb sawv daws haj yam sib raug zoo thiab txav ze rau Yehauvas. Thaum ua tsev nceeg vaj li no, yeej muaj hauj lwm txaus sawv daws ua. Sawv daws zoo siab heev thiab coj cwj pwm zoo. Sawv daws koom siab ua hauj lwm, tsis hais cov me nyuam yaus thiab cov laus tib si. Txhua tus uas tuaj ua hauj lwm xav kom lub tsev nceeg vaj no ua pov thawj zoo rau ib zej tsoom. Thaum peb ua tsev, coob tus qhuas tes hauj lwm no heev, ua rau lawv xav tsis thoob li, vim Yehauvas cov tim khawv koom tau ib lub siab. Lawv pom tias peb nquag heev, zoo nkaus li tej ntsaum. Lawv xav kom txhua tus hauv zos nquag ua hauj lwm li no thiab. Zaum no lawv ua tiav lawm, txog caij muab lub tsev nceeg vaj tshiab no cob rau Yehauvas. Y así, hermanos, este Salón del Reino se ha dedicado a Jehová. Qhov no yog yam uas peb ntshaw tshaj. Peb xav tau ib lub tsev nceeg vaj tshiab, peb thiaj tau tos txais tib neeg ntxiv. Peb zoo siab kawg li. Peb tsis muaj ib qho chaw zoo los sib txoos. Zoo siab dhau lawm kuv thiaj quaj. Txoj kev sib txoos pe hawm Yehauvas tseem ceeb heev rau peb cov kwv tij. Tej nom tswv uas txwv peb kuj pom li ntawd thiab. Niaj hnub no teb chaws Estonia cia laj mej pej xeem pe hawm ywj siab luag tso cai rau cov kwv tij nkauj muam sib txoos ua ke thiab. Tiam sis yav thaum ub tsis tau zoo li nim no, lawv txwv peb tes hauj lwm hauv yus lub sab hnub tuaj mus txog ntua Russia teb. Cov tub ceev xwm KGB hais tias, Yehauvas nyob qhov twg? Peb yuav ua kom txhob muaj ib tug neeg hauv Estonia nco txog lub npe Yehauvas li lawm. Peb yuav muab nej xa mus nrauj zoo puag Siberia teb, seb nej tus Yehauvas nyob qhov twg. Xyoo 1951, kuv muaj 8 xyoo xwb, kuv raug xa mus rua Siberia. Peb nyob Siberia tau xyaa lub xyoo. Tom qab ntawd puab muab kuv kaw tsev loj cuj xyoo 63 txug 66. Xyoo 1951, lawv tau xa peb puas tawm leej mus, kuv niam kuv txiv kuj raug xa tawm thiab. Lawv ua li no kom txhob muaj ib tug neeg hauv Estonia nco txog Yehauvas lub npe. Peb thiaj pib lub neej tshiab, peb mus nyob ib lub tiaj nrag hauv Russia, ces peb niaj hnub mus tshaj tawm. Cov kwv tij raug tsim txom hnyav npaum no, lawv puas tso tseg kev sib txoos? Peb tseem sib txoos li qub, tiam sis peb tsis muaj tej pawg loj lawm. Peb sau ua tej pawg me me peb mam li tham Vaj Lug Kub. Peb kuj teem seb yuav rov sib txoos rau lub caij twg thiab nyob qhov twg, twb tsis pub ntxhi li. Peb mus ob peb txoos teev mam txug chaw, ua ntej xyaa teev sawv ntxuv, peb twb coj cov me nyuam moog lawm. Thaum ntawd puab tseem yau, tej thaum peb muab puab ntim hauv nab nqa moog xwb. Lawv caij tsheb npav mus ces mam taug kev mus ntau mais ntxiv. Txhua lub lwm tas thaum peb mus kawm phau tsom faj, peb mus ib hnub tsaus ntuj mam lug txug tsev 12 txoos teev nkaus. Cov kwv tij ua li cas thiaj muaj ntaub ntawv los kawm tom kev sib txoos? Thaum xub thawj, peb luam tsis tau phau tsom faj, peb yuav tsum siv tshuab ntaus lossis xuas tes sau xwb. Lub caij ntawd yog yus muaj ib lub tshuab ntaus ntawv ces yuav raug teeb meem loj. Yuav tsum muab zais zoo zoo, luag tej twj nrhav hlau txhaj nrhav tsis tau. Yog muab zais huv tej tsev ntoo lossis muab faus huv av xwb, ces yooj yim nrhav heev. Tab sis kuv lub ruv tsev yog hlau, muaj chaw zais nyob ze lub qhov cub. Cov kwv tij tsim tau ib co twj luam ntawv thiab lawv muab zais cia zoo zoo. Peb ua li no tau ntau xyoo thiaj tuav tau peb txoj kev ntseeg, txawm peb raug kev tsim txom heev. Lub caij 1980 txog 1991 tsav yam hauv yus lub sab hnub tuaj hloov hlo. Xyoo 1991, Estonia tso cai rau cov tim khawv ua Vajtswv tes hauj lwm. Thaum xaav txug cov tim khawv kws nyob huv teb chaws nuav, puab raug quab yuam caij tsuj tau ntau xyoo. Thaum puab tau nyob ywj pheej lawm, ua rua peb zoo sab tshaaj plawg le. Zaum no qheb kev dav rau cov tim khawv mus tshaj tawm lawm, peb tsoom kwv tij hauv Estonia, yus lub sab hnub tuaj thiab Russia, puav leej kub siab lug mus caw tib neeg tuaj kev sib txoos. Lawv yim huab nquag mus caw rau lub caij ua kev cai nco txog Yexus txoj kev tuag. Txoj kev sib txoos ntawd tseem ceeb heev. Tus kwv tij no tseem nco txog zaum kawg uas sawv daws nyiag kev mus sib txoos hauv nws lub tsev. Hmo ntawd muaj 60 leej tuaj, 60 leej dlag, suav dlawg nyob quas tsawg huv tej chaav nuav ntag. Peb saib mas coob kawg le. Tam sim no muaj ntau lub koom txoos hab ib lub twg muaj ob peb puas leej tuaj koom txhua xyoo. У себя самого славою, которую я для того, чтобы совершить волю Бога. Cov kwv tij maj nroos npaj kom muaj tej kev sib txoos ua rau sawv daws zoo siab tshaj plaws li. Thiab kuv nco ntsoov cov lus uas thaud luag hem peb, yuav tsis muaj ib tug neeg hauv Estonia nco tau lub npe Yehauvas li lawm. Hauv teb chaws Zambia lub zos Lundazi no yeej tsis muaj neeg nyob li. Tiam sis txhua xyoo thaum txog caij ua rooj sib txoos peb hnub, cov kwv tij nkauj muam tuaj sib txoos ntawm no ob peb puas leej diam, ib txhia tuaj peb hnub ke mam tuaj txog. Munjira sitima ima nga itauka tauka kunguya malo pano tidiere. Peb yeej tsis nres li, tsuas so noj mov, thiab thaum tsaus ntuj peb tsuas pw ob peb txoos teev xwb, tsis tau kaj ntug peb twb sawv kev lawm. Sab kawg li rau qhov peb ris nra hnyav heev, tiam sis thaum peb txog chaw, peb pom peb cov kwv tij ua rau peb zoo siab kawg nkaus li. Coob tus tuaj ntxov tuaj tu chaw rau cov kwv tij sib txoos. Muaj dua lwm cov khaws tog khaub tog tsuag los rauv ua zaub mov noj. Tsis ntev xwb muaj neeg taug kev nplawg ntia tuaj nyob puv zej puv zos lawm. Tes hauj lwm tseem ceeb tshaj yog los npaj thiab tu qhov chaw ua lub rooj sib txoos peb hnub. Zaum no npaj txhij los pib lub rooj sib txoos peb hnub lawm. Cov rooj sib txoos no ua rau peb xyiv fab heev, peb zoo siab kawg li, zoo siab tshaj plaws li. Tom qab lub rooj sib txoos peb hnub, lawv taug kev deb heev rov mus tsev, tiam sis cov kwv tij nkauj muam no yeej ib txwm taug kev li no. Peb yug teb chaws Africa, teb chaws no coob leej txom nyem heev, peb yeej niaj hnub taug kev li no. Peb ib txwm ua neej li no. Peb yuav tau hau ntsoov mus tsis thim rov qab, nce toj nqes taug los peb yuav mus, nruab hnub hmo ntuj los xij. Yam uas peb ntshaw tshaj yog txoj sia yav tom hauv ntej. Muaj dua ib pab tim khawv yuav tsum caij nkoj xwb thiaj mus txog lawv lub rooj sib txoos peb hnub. Lawv nyob hauv ib koog pov txwv hauv lub pas dej Tshiau Vam nyob Malawi teb chaws. Luag txwv peb tes hauj lwm tau 27 xyoo, peb tsuas sib txoos thaum tsaus ntuj xwb. Tiam sis nim no luag tso cai rau peb pe hawm Yehauvas thiab tshaj tawm txoj xov zoo rau sawv daws lawm. Cov kwv tij no khwv thawm niaj thawm xyoo thiaj txaus noj txaus haus. Thoob Africa teb cov neeg ua liaj ua teb yeej khwv tib yam. Peb ua neej txom nyem heev, peb tej teb tsis zoo qoob thiaj tsis txaus noj. Tej nyuag twj ntaus ntses xwb los peb twb tsw muaj nyiaj mus yuav. Txawm ua neej txom nyem ntsuav los cov kwv tij no yeej sib txhawb zog thaum lawv mus kev sib txoos. Thaum lawv mus rooj sib txoos peb hnub, lawv yuav tsum hla dej thiab taug kev deb heev. Yeej nyuaj kawg li, rau qhov lub rooj sib txoos peb hnub nyob deb heev. Qhov nyuaj tshaj yog peb yuav tau hla dej mus xwb. Thaum peb hla dej mus txog sab tid, ib txhia caij tsheb, ib txhia caij tsheb kaub vab, lwm cov caij tsheb npav. Tiam sis muaj dua lwm cov taug kev xwb, vim lawv tsis txawm peem. Lub rooj sib txoos peb hnub no tshwj xeeb heev rau ib txhia. Lub koom txoos no muaj 62 tug tshaj tawm xwb, tiam sis muaj 10 leeg ua kev cai raus dej, xya leeg nyob sab pov txwv no, peb leeg nyob sab tim ub. Cov twb npaj tau ua kev cai raus dej lawm, tsis nug tias peb yuav ua kev cai raus dej lub lim tiam no tiag los? Lawv zoo siab kawg li. Twb yog lawv muaj siab kub lug xav paub txog Vajtswv txoj lus, lawv thiaj tuaj deb heev tuaj koom lub rooj sib txoos peb hnub no. Kuv zoo siab tuaj kev sib txoos rau qhov ib, kuv pom cov kwv tij sawv daws, ob, kuv hnov lawv tej lus txhawb zog, thiab peb, sawv daws hu nkauj qhuas Yehauvas ua ke. Qhov kuv tau koom nrog cov kwv tij yog ib yam tseem ceeb tshaj rau kuv lub neej. Zoo siab heev thaum cov yuav rau dej sawv ntsug lees tab meeg sawv daws tias lawv cob lawv tus kheej rau Yehauvas lawm. Tsis muaj ib yam tseem ceeb npaum li thaum yus ua kev cai raus dej. Hnub no lawv lees tab meeg sawv daws tias lawv txais Yehauvas ua tus tsim nyog kav ib puas tsav yam, thiab lawv los koom peb cuab kwv tij lawm tiag. Tom qab lawv ua kev cai raus dej tas, 10 tus kwv tij nkauj muam tshiab no yuav sawv kev rov mus tsev. Lawv nyuam qhuav pib lub neej los ua ib tug Khixatias xwb. Thaum koj mus koom kev sib txoos, tej zaum twb tsis nyuaj npaum li cov kwv tij no, tiam sis peb txhua tus nyias muaj nyias kev ntxhov siab. Txawm li cas los peb yeej peem mus koom kev sib txoos txhua lub lim tiam. Vim li cas? Vim peb hlub Yehauvas nkaus xwb. Twb yog peb cov kwv tij hlub Yehauvas heev, lawv thiaj zoo siab ua luaj thaum lawv dim kev tsim txom es tau mus koom kev sib txoos. Tag nrho tej kev sib txoos thiab lub rooj sib txoos peb hnub ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv tsuas hais tau tias, Yehauvas, Yehauvas. Kuv ua nws tsaug ua lub kua muag ntws si. Peb hlub Yehauvas, peb thiaj muaj siab pab cov kwv tij nkauj muam. この機会を通して本当に世界中の兄弟たちにお伝えしたいのは Kuv xav hais ob peb lus ua cov kwv tij nkauj muam thoob nplaj teb tsaug, vim mej suav dlawg tau paab peb. Kuv ncu mej suav dlawg txaj ntsig heev. Kuv yeej ua Yehauvas tsaug hab, vim nwg yog tug coj kuv lug rau lub koom haum nuav. Peb hlub Yehauvas, peb thiaj tshaj tawm txoj xov tsis tu ncua txawm peb nyob qhov twg los xij. Thaum peb mus qha Vaj Lug Kub rau tuab neeg, txawm puab tub muaj phau Vaj Lug Kub lawm los, thaum puab hnov txuj xuv zoo thawj zag, zoo tshaj plawg le, tsis muaj ib txuj hauj lwm zoo tshaj nuav lawm. Thiab vim peb hlub Yehauvas, peb thiaj muab peb lub neej cob rau nws. Tej zaum peb twb los koom cuab kwv tij no tau ntau xyoo lawm, tiam sis peb tseem haj yam xav nrog peb tsoom kwv tij no ntxiv xwb. Peb ua tag nrho tej no vim peb hlub Yehauvas xwb, peb thiaj rau siab ntso kawm txog nws thiab qhia kom lwm tus los paub txog nws. Peb hlub cov tib neeg uas Yehauvas hlub. Thaum peb nqes tes pab peb cov kwv tij, peb tsis tos Vajtswv ua peb tsaug. Peb yog cov uas ua Vajtswv tsaug ntag. Peb nco Yehauvas txiaj ntsig uas nws tau pub tsoom kwv tij no rau peb. Ib hnub dhau hnub, peb yeej pom tseeb tias tsim nyog peb hlub peb tsoom kwv tij no tiag tiag li.